Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian tangga pelajaran ibadah halaman 33 nomor 8, yaitu penjelasan duduk antara dua sujud. Jadi duduk antara dua sujud. Wajib tiada ada maksud yang maksud lain selain daripada bangkit untuk duduk. Di waktu duduk itu sunat mangata Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Jam'ur riwayat. Nah, kemudian yang kedelapan, penjelasan duduk antara dua sujud. Nah, duduk antara dua sujud ini sama dengan i'tidal. Jadi duduk antara dua sujud, al-julus bainas sajdataini, itu kal i'tidali. Jadi duduk antara dua sujud itu seperti i'tidal. Di mana wajah sabahnya? Satu, persamaannya di mana? Satu sama pada rukun. Jadi ruknun min arkanis shalah adalah satu rukun daripada rukun-rukun sembahyang. Jadi i'tidal rukun sembahyang. Duduk antara dua sujud rukun sembahyang. Nah, cuma rukun sembahyangnya, Imam kita Rafi'i, dari kita Syafi'iyah jua, Imam kita Rafi'i memadahakan i'tidal dengan duduk antara dua sujud itu adalah ruknun qasir, rukun pendek. Ngarannya tah rukun pendek. Berarti munnya rukun pendek kada boleh dipanjangakan. Munnya memanjangkan rukun pendek itu termasuk pembatal sembahyang. Di kitab Syarah Sitin itu memagat mualat jar antara rukun sembahyang ke rukun sembahyang. Nah, jadi i'tidal itu nang bangkit daripada rukuk tah, kan i'tidal tah. Nah, lawan duduk antara dua sujud, kan sujud, imbah sujud kan bangkit nih duduk, kena sujud lagi tuh. Nah, tuh kan duduk antara dua sujud tuh seperti i'tidal, di mana sepertinya sama pada rukun pendek. Rukun pendek tuh apa? Rukun pendek itu kada boleh bepanjang-panjang, belawas-lawas. Karena memanjangi atau melawasi di i'tidal dengan duduk antara dua sujud itu membatalkan sembahyang. Nggih, cuma ada khilafiyah dengan Imam Nawawi. Kalau Imam Nawawi, sidin berpendapat rukun ai jua, cuma jar sidin termasuk rukun tawil, rukun panjang. Nah, jadi ada khilafiyah. Kalau rukunnya kadada khilafiyah. Kemudian yang kedua, yang kedua pulang, yang kedua, yang kedua duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujud tah, itu sama dengan i'tidal. Di mana samanya? Sama pada betumakninah. Jadi i'tidal tuh jangan nang imbah cagat langsung turun. Dintu jua duduk antara dua sujud, imbah bangkit pada sujud itu hanyar bebia duduk sudah turun. Nah, betumakninah, betumakninah, betumakninah tuh apa? Berhenti sebentar sekadar membaca subhanallah, apalagi sudah ada doanya. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wal ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ya kah? Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, sama itu. Apalagi Rabbighfirli warhamni ada bacaannya. Itu betumakninah tuh munnya membaca itu ta. Nah, jadi tumakninah pun hukumnya wajib. Ada yang memadahkan tumakninah itu ruknun mustaqillun, rukun baasing. Ada yang memadahkan tumakninah itu sifat rukun. Sifat rukun. Cuma keduanya apa aja artinya sama pada wajib. Jadi dua lah. Satu, duduk antara dua sujud seperti i'tidal. Satu, sama pada rukun pendek. Dua, wajib betumakninah. Wajib betumakninah. Oleh karena itu, tolong diperhatikan, sembahyang itu di hadapan Tuhan jangan ada tasyabbuh bil hayawan, menyerupai binatang. Kita manusia diunjuki Tuhan akal, maka kelakuan kita di hadrah Allah jangan kayak binatang. Nggih. Berdiri betul, sembahyang jangan kayak pilanduk atau kayak kijang, kayak pilanduk. Napa gerang wajah sabahnya anu iltifat, kasratul iltifat, anu sembahyang gitu nah. Nah, menyirit kah? Anu jangan memperhatikan mata nih fokus ke tempat sujud. Orang yang memokuskan mata ke tempat sujud, insya Allah hatinya kawa fokus lawan Allah. Jadi waktu berdiri betul tuh kayak jangan kayak pilanduk. Ya, wajah sabahnya di mana? Anu sirit hulu, sirit hilir, secangang-cangang. Jadi mata ini jangan limpat pada batasan sajadah kita. Ya kah, jangan limpat pada tiga hasta. Nah, jira. Nggih, nya sajadah kita itu dua hasta setengah. Berarti ada sisa setengah hasta. Itu macangan murur, urang liwat. Kita sama itu. Apalagi sawat nyang cangang ka tapih kawan. Iti, wah, ini BHS nih. Tapih larang ini nih. Di sebelahnya HBS. Sebelahnya gajah duduk, gajah bedangkak, gajah berdiri, gajah. Banyak cap gajah tuh. Nah, maitihi nginta. Apalagi tenaik lagi mata ke atas. Taitihi baju urang. Nah, maitihi merek pulang ta. Ah, ni Almia nih. Ni Almiang di sebelah. Inta. Apalagi bajunya tarang. Itihi di dalam baju kaosnya. Cucuk nomor 3 jar. Nah, partai berarti. Inta. Anu jangan berdiri betul tuh, jangan kayak pilanduk. Jangan kayak kijang. Nya pilanduk kijang tuh sako mangapa jadi kasratul iltifat. Anu, kalau kau dikapung singa, jadi pintar jua inya. Jadi kena cangang-cangang itu nah. Munnya ada singa bukah aja lagi. Jadi sembahyang jangan kayak kijang pilanduk, jangan. Kasratul iltifat, banyak cangang ke hulu ke hilir. Jangan, jangan maitihi urang, jangan. Fokus saja mata tuh ke tempat sujud supaya hati fokus menghadap Allah. Karena banyak dilihat, banyak warna di hati. Maulah kada khusyuk. Dua, rukuk. Rukuk kita jangan kayak jerapah. Anu, kepala tanaik. Ya kah? Dan rukuk jangan kayak kuda makan rumput. Ya kah, jerapah makan pucuk, kuda makan rumput. Jadi nang langkar itu dasar punggung dengan leher rata, dintu kalau sunatnya. Nah, jadi rukuk pun jangan kayak binatang, berdiri betul jangan kayak binatang. Anu, mata sasirit-sirit, kapala ka hulu ka hilir. Nah, di mata aja nyirit makruh, apalagi kepala. Munnya dada batal. Iltifat mata makruh, iltifat muha lebih makruh, iltifat dada itu batal karena madep kiblat wajib. Nah, dinta. Nah, jadi rukuk jangan kayak binatang rukuk. Jangan kayak binatang, jangan kayak jerapah, jangan kayak kuda makan rumput, terlalu tertunduk, terlalu cagat. Jangan. Nah, kemudian i'tidal lawan duduk antara dua sujud yang dua tadi. Nah, ini kita membahas duduk antara dua sujud. Nya kan mirip lawan i'tidal. Jangan kaya binatang jua. Napa binatang? Dik, ayam nang mamakan beres. Nah, kada, napakah ayam itulah, kayanya makan tuh kada betumakninah. Ulun paham ai ayam tuh makan kada betumakninah, karena ayam itu munnya betumakninah habis dimakan oleh kawan. Jadi pada-padanya fastabiqul khairat. Itu tuh. Kaya itik jua gitu. Handak gamat. Nah, dia datang. Itu tuh Nabi Muhammad makan betumakninah tuh, Nabi gin itu. Jadi Nabi itu munnya makan tuh mengunyah dulu. Kena ambil. Kalau kita, ya Allah ya Rabbi, makan batalam gitu. Nah, dintu nah. Belelajuan, siapa capat kanyang jar. Gitu. Kan jadi duduk antara dua sujud lawan i'tidal, jangan kaya ayam nang mamatuk beras, karena ayam itu rata-rata makan kada betumakninah. Jadi kada mau kada betumakninah di ruku, kada mau kada di i'tidal, kada mau kada betumah di duduk antara dua sujud. Inta. Sebenarnya tumakninah tuh empat. Tumakninah tuh empat. Satu, ruku. Dua, i'tidal. Tiga, sujud. Empat, duduk antara dua sujud. Berdiri betul sama tasyahud itu kada usah dilajari tumakninah, karena Fatihah lawas. Tasyahud akhir bacaannya wajib. Jadi ampat tumakninah. Nah, cuma yang paling bisa kada betumakninah itu di i'tidal dengan duduk antara dua sujud. Inya kan tadi bunyi rukun pendek. Kata-kata rukun pendek jangan sepanjang-panjang. Lalu takutan kalau kau memanjangi, lalu bebia i'tidal langsung turun, bebia duduk langsung sujud. Nah, itu salah pulang itu. Itu salah pulang. Jadi kada mau kada betumakninah. Jadi munnya kada betumakninah di i'tidal, kada betumakninah di duduk antara dua sujud, kedik. Ya'kulur ruz, itu seperti ayam memakan beras. Wajah sabahnya kada betumakninah. Sujud, sujud jangan kaya binatang. Napa binatang? Sujud seperti anjing atau kucing. Yang ini nah, nang nih kada maangkat siku, melukupakan lengan. Nah, sama ini sujud. Jadi siku ini turun. Itu mirip kucing, mirip anjing nang sama ini rajin. Nah, itu ta. Itu namanya anu, tasyabuh bil hayawan. Dinta. Karena orang yang sujud seperti kucing itu, itu orang pangulir. Orang pangulir kalau tuh nah, dinta nah, orang pangulir. Itu ta. Yang di sekolahan tuh tangan tuh dilipat sama ini, lagi TK, lagi madrasah, lagi SD. Dinta. Munnya mau sama ini mengaji nah. Apalagi di ini. Nah, itu kulirnya itu ta. Lawan Tuhan jangan kaya itu. Nah, itu di kitab tuh lah. Pokoknya sama ini aja dah. Berdiri betul, jangan seperti pilanduk lawan kijang. Mata sasirit-sirit. Kadada jua singa di higa. Ya kalo, jangan cangangi tapih urang, jangan mencangangi baju urang, jangan mencangangi, ya, jangan, punya fokus tempat sujud. Ruku, jangan kaya jerapah makan pucuk, jangan kaya kuda makan rumput, rata leher dengan punggung. Itu sunat itu teh. Ya kah? Kemudian pulang i'tidal dengan duduk antara dua sujud. I'tidal dengan jangan kaya mirip kucing. Jangan mirip ayam mamatuk beras, kadada betumakninah. I'tidal kada betumakninah, duduk antara dua sujud kada betumakninah, berarti mirip ayam sembahyang. Kita di hadrah Allah, kita manusia, kita beakal, jangan serupai binatang. Duduk. Ya kah pulang sujud, sujud, sujud jangan mirip kucing, sujud jangan mirip anjing, malukupakan siku tangan ke lantai. Angkat, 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 angkat mirpak kita. Ya kalo raf'ul mirfaqaini an janbaini, mengangkat dua siku atas dua lambung. Itu sunat itu tuh. Sunat itu. Pokoknya alhasil jang sembahyang di hadapan Allah jangan mirip binatang. Nah, jadi kita tuh mirip binatang aja jangan, apalagi mirip saitan. Ya kah? Mudahan kita mirip malaikat. Karena rukuk, sujud, iktidal itu malaikat. Ketika Nabi kita Isra Mi'raj, nah, karena Nabi kita melihat di langit satu, dua, tiga ada malaikat tuh rukuk, rukuk sampai kiamat, sujud, sujud sampai kiamat, berdiri, berdiri sampai kiamat, duduk, duduk sampai kiamat. Berarti gawian kita gawian malaikat. Jadi ketika kita sembahyang, maka diri kita mengerjakan pekerjaan kaya malaikat, maka jangan digawi kaya binatang. Nah, itu. Mudahan akal kita waras. Jangan dirusak. Akal itu malangkarakan, membungasakan kelakuan kita, perkataan kita, hati kita, akhlak kita. Nah, dinta. Nah, sudah. Itu sedikit, artinya duduk antara dua sujud itu mirip dengan iktidal. Sama pada rukun pendek, sama pada wajib tuma'ninah. Nah, dinta. Dan sunat mangata, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli itu garisi, seret, tulisi tiga kali. Leh, nah, dinta. Jadi nang hadir di sini baca Rabbighfirli tiga kali. Rabbighfirli, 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 hanyar warhamni. Itu di dalam kitab anu hadis sama itu. Itu Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Hanyar warhamni, wajburni, warfa'ni. Ya Allah, ampuni ulun, ya Allah, ampuni ulun, ya Allah, ampuni ulun, ya Allah. Inya munya dusa diampuni Allah, warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, itu insya Allah menggiring. Nya dusa itu nang maulah rahmat kada turun. Dusa itu nang maulah rejeki sempit. Dusa itu nang maulah derajat kada naik. Dusa itu nang maulah badan kita garing. Kita paling lah, kita paling mulang. Jadi munya garing, kada usah sakit hati. Mengapa gerang? Garing itu barangkali kafaratuz dzunub. Mudahan dosa diampuni Allah. Inta. Garing, mudahan dosa diampuni Allah. Nah, kita paling dah. Nah, oleh karena itu baca istighfar, mudahan jangan garing. Kan itu pulang. Ketika garing berarti mudahan Allah mengampuni dosa. Dintu pulang, jadi balik kanan, balik kiri, atas atau pandang bawah sama itu. Jadi munya kita dosa diampuni, insya Allah kada garing gitu nah. Kada garing. Nah, nyata lu kada garing hati dulu. Nah, gitu. Jadi Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ini sunat. Warhamni, ya Allah beri rahmat ulun. Rahmat itu ketenangan hati. Rahmat itu syai'un yazuqu li nafsih, sesuatu yang dirasa nyaman di hati. Nang kaya liur jua, ada nang kada nyaman, pahit dia. Ya Allah, dintu jua hati. Itu jua hati tadi, itu jua. Jadi kesugihan itu di hati. Sekalipun sederhana, cuma hati sanang. Daripada banyak beharta, cuma hati sakit. Ada kalau istilah, rumahku surgaku, baiti jannati, rumahku surgaku. Kayapa gerang rumah Nabi, kayapa gerang rumah sahabat. Kadada nang kalu nang beton, bepraslen, kayapa gerang ranjang Nabi, kayapa gerang ranjang sahabat, spring bed atau enggak. Cuma baiti jannati, rumahku surgaku. Nah, berarti pahamannya kesugihan tu andaknya di dalam hati. Mudahan kita dapat rahmat. Amin. Ada orang non muslim. Ada orang non muslim. Orang non muslim itu orang kada Islam, orang itu karena penyakit ngalih guring. Napa ngarannya bahasanya? Insomnia. Apa? Oh, hah? Insomnia. Nah, sama itu leh. Insomnia. Apa barang aja lah. Punya ngalih guring itu. Ngalih guring. Apakah hidup nih leh banyak masalah. Nya orang kafir. Jadi alhasil keluar pada rumah, nggih, handak bukah ke gereja, gereja bakancing. Nya kan seminggu sekalian nya. Gitu ta. Ke mana bukah? Ke masjid. Masjid kan lima kali sehari. Kada mungkin pang kawa menyunduk. Kada bejuhur jangan. Kada beasar. Rupanya tuntung sembahyang kah apakah masuk inya masjid. Imbah masuk masjid, berabah inya. Sekalinya guring, kan nyamannya berabah di rumah kada kawa guring. Imbah berabah di masjid guring, baca Quran kada, apalagi tahiyatul masjid kada, nya kan orang kafir, ya kah? Mendengari majelis ilmu kada jua, kalau umpama hadir kuliah subuh kada aja jua. Punya masuk masjid berabah guring. Isuk hari kaya itu pulang, kada kawa guringnya di rumah, bukah ke masjid guring. 3 hari aja masuk Islam. Cocok doa masuk masjid, napa doa masuk masjid? Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Ya. Allahumma ftahli, ya Allah, bukaakan bagi ulun akan pintu-pintu rahmat. Rahmat apa? Syai'un yadzuqu lina, mudahan anak jadi rahmat kita. Mudahan kendaraan jadi rahmat kita. Mudahan rumah jadi rahmat kita. Mudahan harta jadi rahmat kita. Mudahan anak laki bini mudahan jadi rahmat. Mengapa garang? Kadada nang menyakitakan hati itu dada. Mudahan menyenangakan hati. Masuk masjid guring. Kan nyamannya lih. Belum lagi kuliah subuh. Ini kada menyinggung kada, cuma menyambat. Tinggi. Nah, nyamannya nyaman. Jadi ulun pasan sama ini aja, munya ada di pengajian semacam ini kuliah subuh nih lah, ada urang tuha taguring kuliah subuh, sebuting pasan, jangan digarak. Kada tuh bujuran, jangan digarak. Jangan digarak. Jangan digarak. Nggih, napa garang? Kaluku sidin malam kada kawa guring karena penyakit. Ya, ya, sambungakan aja. Insomnia. Darah tinggi kah lah? Darah tinggi kah gitu nah. Tenang maulah nang kada kawa guring. Nah, tetap. Ya dasarnya kaya dintu jar urang tuha, ampun maaf lah, urang tuha itu mata urang tuha. Mata urang tuha kada sama lawan mata kakanakan. Mata urang tuha itu jar munya mau berabah saurangan galing-galing kada mau guring. Saurangan. Munya mau duduk kaya ini nah bakawan nah, nah, nah. Bebia besandar. Nah, jar. Hanyut. Dasar rahmat pian, dasar rahmat, dasar rahmat, dasar rahmat, dasar rahmat. Iya nang pundukan pian jangan nang tuha, mata pundukan gin sama. Ya nang abis status tuh tuntutlah ilmu dari bangun guring sampai teguring-guring. Kawan di fotonya. Dasar beneran, dasar nah, kita mudahan rahmat nah. Rabbighfirli warhamni wajburni. Ya Allah, tapalakan kakurangan ulun. keaiban ulun. Kadada pang manusia ni kadada aib. Jar almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai, Amuntai bahari, ujar sidin, kita ini pasti ada bisi pangasam. Pangasam kah? Anu, uyah wadi itu apa? Hah? Pekasam, pekasam. Nah, han, han, han. Kita ini jar sidin pasti ada beisi pekasam nang bebau gitu nah. Pasti ada nang kalakuan-kalakuan bahari nang kada sanunuh. Cuma bahari-bahari eh. Apalagi lagi kada beakal, lagi kada sekolah, lagi kakanakan. Wah, kaya kaya kaya. Munnya hari ribut di kampung di hulu sungai itu, asam kuini urang dijatui. Cuma ulun kada umpat lah ingatakan. Bepadah ada. Nya kan guguran kalau asam urang tu. Dijatu ngintu nang dimakan. Lain ampun saurang, ampun urang. Kena munnya ujan lambat kena mandian ke sungai, ke jumbatan batimbai. Ya kah? Ungkai burit, waluh putih jar. Waluh habang jar saikung. Beakal kada ngintu tu. Jadi nah, itulah. Itu tu kadada pang manusia ini kadada nang beisi anu, napa tadi ngarannya? Pangkasam. Pangasam, pangasam. Dada, kullu ibnu Adam khatta'un. Setiap manusia pasti ada salah. Wa khairu khatta'in at-tawwabun. Sapaling bagus urang bersalah mau bertaubat. Mau membagusakan kesalahan diri. Wajburni, ya Allah, tapal, tapal. Anu, tutupakan, tutupakan, ya Allah. Tutupakan aib, ya Allah, tutupakan aib. Dada pang manusia ni kadada aib. Ini kita ni bisi kulit, nah, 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 kulit. Untung ada kulit. Takaluar darah, darah igat. Ya kalo, hingus igat, liur igat, dahak igat. Ya kalo, kamih igat. Jadi untung ditutupi Tuhan. Han, dimapa? Allah tu bersifat nang wajburni. Warfa'ni, ya Allah, angkat derajat ulun. Angkat rezeki ulun, angkat derajat ulun. Han, warfa'ni. Warzuqni, ya Allah, beri rezeki ulun, sugihakan ulun, beduitakan ulun. Warzuqni tah. Ibaratnya mangaji, tolong pahamakan ulun. Rezeki itu kada duit aja pang deh. Nah, itu ta. Ilmu gin rezeki jua. Ulun bekisah. Jadi arwah mama, arwah mama datang ke almarhum anu guru sidin gelarnya Kai Assalamualaikum. Di Pamangkih di Barabai itu ada ngarannya Kai Assalamualaikum. Gelar sidin. Karena mengapa jadi Kai Assalamualaikum? Sidin tuh munnya bedapat sidin, sidin bedahulu Assalamualaikum. Nang lucunya lagi, munnya kita beilang ke rumah sidin, handak mengatuk lawang rumah sidin, sidin Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi kita di luar nih bingung. Biasanya yang salam itu yang di luar. Ya Allah, ini kada, yang di dalam salam keluar. Lalu digalari Kai Assalamualaikum. Kai Assalamualaikum. Jadi arwah mama nih sidin berusaha bejualan, bedagang, jual beras, bejual, nggih, bejualan lah. Jadi waktu itu datang ke Kai Assalamualaikum minta amalan sugih, minta amalan murah rejeki, minta amalan bedagang payuan, minta amalan, minta amalan. Jadi jar sidin handak sugih, handak murah rejeki, amalannya dua aja. Dua aja amalannya. Handak sugih amalannya dua aja. Nomor satu, ujar sidin, beusaha. Beusaha. Jangan mancuntan. Mancuntan tu lain usaha. Satu beusaha. Dagang kah, apakah jar sidin. Satu beusaha atau syariat ngarannya. Yang kedua, ujar sidin, jangan tinggalakan sambahyang. dan usahakan sambahyangnya di awal waktu. Coba ikam jar sidin baca nang doa antara dua sujud, antara duduk antara dua sujud. Itu jar sidin doa sugih. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ada kalu warzuqni. 17 rakaat kita sehari semalaman ya kalu, berarti 17 kali kita membaca warzuqni. Insya Allah jar sidin beduit. Itu ta. Kan kadang kali kada maunjuki amalan tu lah. Amalan sugih itu dua aja, satu begawi, dua sembahyang. Kebanyakannya urang begawi tatinggal sembahyang. Cocok duit kada beberkat. Iya nang tukang datang ka ulun, tukang-tukang. Ini kada menyinggung tukang nang ada nih lain. Tukang nang beilang ke rumah ulun. Guru Anur, umpat betakun Guru Anur lah. Napa yo ulun ni guru ai beusaha betutukangan habis lituk. Habis duitnya. Tahu ya kalau lituk suara tukul. Habis lituk. Habis duitnya. Ada guru ai lituknya belum habis. Burungannya masih ada, gawiannya belum tuntung, duitnya sudah habis, ambil, ambil, ambil lawan ampunnya. Pas habis. Jadi nang tukang kabur tuh itu ta. Nang lari tuh, nang jumbatan kada tuntung tuh itu ta. Nah, jadi ulih karena itu, napa yo guru? Jadi ujar ulun, umpat betakun tukang lah, pian sembahyang lah. Pian sembahyang lah. Jadi jar tukang, napa gerang hubungannya sembahyang lawan tukul? Ujar ulun, pian munnya sembahyang kada tatinggal, insya Allah duit pian beberkat. Duit beberkat. Duit beberkat. Jadi duit nang pian makan tu nah, itu maulah awak sihat. Jadi anak bini kada begaringan, saurang kada begaringan. Munnya duit nang dimakan itu kita begawi kada sembahyang, gawinya nang kada bagus, lalu anak garing, masuk rumah sakit, maulah kada keluar duit, ya nang maambil bedahulu tu. Duit kada beberkat. Nah, jadi ulih karena itu sekali lagi amalan handak sugih, beusaha lawan jangan tinggal sembahyang. Apalagi di dalam sembahyang ada Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Mudahan murah rezeki berataan. Amin. Wahdini, ya Allah beri hidayah ulun. Wahdini, beri hidayah ulun. Nah, ada hidayah. Coba kita hitung lah, kita hitung. Di Fatihah ada ihdinas siratal, ihdinas siratal mustaqim. Berarti 17 rakaat, 17 kali baca Fatihah. Ya kah? 17 rakaat, 17 kali Fatihah, 17 kali ihdinas siratal mustaqim. Kemudian ada wahdini. Ya Allah beri hidayah ulun. Berarti 17 jua ngitu ta. Kan 17 rakaat jua. Berarti 17 tambah 17. Berapa? 34. Iyalah, 34 lah. Tambah kunut, ada kunut Allahummahdina, Allahummahdina fiman hadait. Handak babini kada baduit. Ya. Tasinggung kuitan. Itu di luar sembahyang itu ta. Rupanya meminta doa tuh langsung kaya itu sako nyinggung kuitan. Jadi Allahummahdina fiman hadait, ya Allah beri ulun hidayah. Berarti pahamannya di Fatihah 17, duduk antara dua sujud 17, di kunut satu. Berarti jumlahnya 35. Tidak ada yang paling banyak kita pinta kepada Allah, entah itu Allah saurang nang malajari, karena Fatihah itu Quran, entah itu Nabi Muhammad yang malajari, Allahummahdina fiman hadait dengan Rabbighfirli warhamni, itu datang dari Nabi Muhammad, itu menunjukakan sesuatu yang paling kita butuhkan, sesuatu yang paling kita hajatkan adalah hidayah kepada Allah. Mudahan hidayah serumah tangga. Anak munnya kada dapat hidayah nang sakit hati, pasti kuitan. Ya nang manangis ka rumah guru tu, anak ulun guru ai makan kacubung. Nah itu tuh, minuman maubat manjablay macam-macam tu, sakit hati kuitan. Mudahan sarumah tanggaan dapat hidayah. Laki munnya kada dapat hidayah nang sakit hati bini, bini kada dapat hidayah nang sakit hati laki. Ya kah? Munnya kuitan kada dapat hidayah yang sakit hati anak. Mudahan kita berdoa sarumah tanggaan dapat hidayah. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul, al hidayah fid dunya, nggih, al falah fil akhirat, al jannah fil akhirat. Jadi orang yang beruntung itu orang yang di dunia mendapat hidayah, pinta hidayah. Hidayah lebih mahal daripada harta. Banyak orang baduit cuma pamalar. Hidayah lebih mahal daripada sehat. Banyak orang sehat cuma kada sembahyang. Ya kah? Hidayah tu mahal. Ada orang tu susah, kawa bersedekah, nya hidayah. Ada orang tu garing, kutingkal-kutingkal ka masigit satrok. Kutingkal-kutingkal handak raum tu gin nah betungkat, hanyut, pertigo, macam-macam. Kawa aja hadir kuliah subuh. Ada nang gagah, nang sehat, manang tulak. Jadi nikmat itu bukan sehat haja, nikmat itu bukan gagah haja, nikmat itu bukan banyak baduit haja. Hidayah, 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 hidayah. Mudahan jangan pacul hidayah. Wa afini, ya Allah, apiatkan ulun. Apiat itu minal bala, apiat itu minal amrad. Mudahan salamat dari bala musibah. Kita kada handak nang bala musibah, kecelakaan, bagaringan, macam-macam. Itu namanya salamat dari itu namanya apiat. Apiat. Afiat. Apiat itu sihat. Apiat, mudahan afiat jar. Sihat ngarannya. Salamat dari bala ngarannya, afiat ngarannya. Apalagi gawian musafir, gawian di mutur ja. Supir tu di mutur. Dada pang hidup ni kadada beresiko, ayu pang, ayu pang. Dada nang kadada beresikonya. Jadi pilot, jadi pramugari, napa resikonya nah? Gugur. Mandulang intan, napa resikonya nah? Tatimbun. Ya kalo? Tatimbun. Urang nang jadi nelayan, napa pulang resikonya? Tinggalam, dapat umbak, tatingkulup, tapisah jukung lawan urangnya. Lamas tinggalam, dada pang kadada berisikonya. Supir tatajun, marujuk urang, dirujuk urang. Dada pang kadada berisiko, dada. Dada kadada berisiko. Jadi guru gin sama ai. Nih nah, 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 munnya kurang minum banyu putih, ginjal, ya nang cuci darah tu. Mudahan sihat. Dada pang gawian kadada beresikonya, dada pang. Dada pang kada beresikonya, dada kada beresiko. Hidupnya kada nang lapangnya, nang lapang tu sabuting aja, karawila bagantung. Urang Pamangkih Barabai manyambat karawila tu lapang. Ha? Iya kalo, karawila, karawila, karawila yang sayur bening. Karawila kalo tu. Dinta. Nah, karawila itu urang Barabai manyambat lapang. Jadi jar abah mintuha ulun, hidup ni kada nang lapangnya jar sidin. Nang lapang tu sabuting haja. Karawila bagantung. Karena karawila tu lapang ngarannya. Nah, pian galing-galing gin di rumah nyaman lah. Galing-galing di rumah kaya ular sawa. Kada nyaman. Dada pang kada, dada, mudahan sihat sabarataan. Mudahan salamat, dada pang kada beresiko. Ulun ceramah saruan, kada, bah pian kada guring kapala sakit. Kada guring kapala sakit. Bawa ai guring. Munnya guring tu pasrah ai pang, ya Allah ya Rabbi nah, ulun sarahkan diri ulun, mutur ulun, lawan supir ulun. Gitu ta. Gitu ta. Ngaran di lurung kita kada tahu. Kada tahu kita. Kada, asli kada tahu. Kada tahu. Mudahan salamatan sabarataan. Jaga, jaga sambahyang. Jadi supir jangan kada sambahyang. Mandulang jangan kada sambahyang. Jadi nalayan jangan kada sambahyang. Manggawi petugas PLN jua jangan, ada kalo mati tasatrum ya kalo. Jangan kada sambahyang. Mangapa garang sambahyang itu wa'afini. Ya Allah, salamatkan dari bala ya Allah. Wa'afini, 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 wa'afini. Dada pang kadada beresiko lih, beresiko, beresiko. Gitu ta. Wajbur, sudah. Wa'fu anni, ya Allah maafkan ulun, ya kah? Maafkan kami, wa'fu anni. Han, bagusnya doanya. Berapa buting ta? Rabbighfirli satu, warhamni dua, wajburni tiga, warfa'ni ampat, warzuqni lima, wahdini anam, wa'afini tujuh, wa'fu anni delapan. Surga berapa surga? Delapan. Mudahan surga. Duduk yang disunatkan ialah duduk iftirash. Iftirash tu mun kada salah pakai shin. Iftirash. Ya kah? Iftirash. Ra-nya bealif, iftirash. Caranya yaitu telapak kaki kiri diduduki. Nah, itu namanya iftirash. Kaki kiri diduduki. Di kiri diduduki. Jadi pipi burit menduduki batis kiri. Itu namanya iftirash. Piras tu tilam, piras tilam. Iftirash artinya maurak. Maurak apa? Maurak telapak kaki kiri. Macangan diduduki. Nah, jadi kita beduduk di atas kaki kiri. Berarti kaki kanan kita tegakkan. Dan telapak kaki kanan ditegakkan supaya inya menghadap kiblat. Jadi sama ini nah. Nah, ini iftirash ngarannya. Jadi kaki kiri diduduki ulih burit, kena batis kanan dicagatakan. Ini namanya iftirash. Sunat lah, sunat. Sunat duduk iftirash. Dangarakan ulun. Duduk iftirash itu satu, duduk antara dua sujud. Dua, duduk istirahat. Tiga, masbuk. Masbuk, masbuk. Padahal imam duduk tawaruk, duduk tawaruk. Kita masbuk, jangan tawaruk kaya imam, duduk iftirash. Karena iftirash itu macangan naik. Kalau tawaruk macangan salam. Karena tawaruk itu kada nyaman naik. Kalau iftirash itu anu standby. Tahu jua kah standby? Anu, macangan naik. Macangan, setiap sesuatu yang macangan bangkit pasti iftirash. Paham? Nah, dangarakan ulun yang bangkit, yang bangkit, yang bangkit dari duduk istirahat. Yang bangkit dari duduk istirahat ada dua cara. Ada dua cara. Nggih. Kita sujud nih. Imbah sujud handak naik ke atas, handak naik ke atas. Sujud, entah itu duduk tasyahud, entah itu duduk istirahat. Tasyahud awal, iftirash. Duduk antara dua sujud, iftirash. Duduk istirahat, iftirash. Duduk urang masbuk, iftirash. Ya kah? Nah, kayapa duduk bangkitnya? Bangkit itu ada dua cara. Bulih pian manunjul dua tangan ke tanah. Nggih. Jadi sujud, aduh, duduk, lalu naik sama ini. Nah, jadi waktu ini angkat lintuhut, tunjul lawan tangan sama ini. Paham ya lah? Nah, dinto. Jadi angkat lutut, jadi batumat kah, batumat kah? Batumat lawan dua tangan. Dua tangan menunjul tanah sama ini. Nah, sama itu. Atau bulih cara yang kedua, pian itu batumat kedua lutut. Berarti sama ini. Nah, ke sini. Ke sini. Nah, itu nah, itu nah. Nah, kaya pian turun kan, turun kan lutut nih dulu nah, itu nah, nah. Jadi kita naik boleh sama ini. Nah, sama ini. Nah, cuma ulun pasan, kalau yang sama ini pian harus urangnya takuat lah. Karena munnya pian kada kuat, ulun khawatir. Ya nang rabah ka sajadah kawan tuh itu ta. Pinta. Oleh karena itu jar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika sidin tuha, badan sidin agak berat, itu sidin itu batumat ke tanah, ke itu, mulai tangan itu nah, ke tanah. Itu di kitab sama itu ta. Jadi kita nang tuha-tuha tuh kayaknya dasar nyaman betunjul ke tanah itu jua pang, daripada ke lutut, ke tumit, ke apa nih, ke kepala lintuhut. Kalau ku tejungkang. Nah, sama itu. Ini namanya duduk iftiras. Ingatakan ulun ulang, duduk iftiras ialah duduk ketika handak bangkit. Munnya kada bangkit salam namanya tawarruk. Cuma ingatakan iftiras kadada di bangkit daripada sujud sajadah. Pian munnya sujud sajadah langsung naik, jangan duduk istirahat. Mudahan beilmu. Nah, kemudian penjelasan duduk tasyahud akhir selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Yang penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang lima waktu, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki kawa betahur hutang. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin ya Allah.